Tiro fora. Ma e un altro, semo solo noaltri do. Ah, sì. Che roba sarisio sto qua? Un papagaio? Un papagaio, veloce, ma parlelo? Questo me serve par fare la pipì. Ah, che schifo, che bruto lavoro che fa! Ve iero vegnù a domandarghe cosa che go da magnare. Ah, se magna. Cosa che xe de bon, ciò? Alora, gavemo minestra de patate. Sì, me dispiase, ma mi le patate no le me piase. Alora gavemo patate al late. Sì, go capìo mi, ma no vojo le patate, togo el secondo. Gavemo carne lesa co le patate. No vojo le patate, ah! Alora polpetone de carne co le patate. Ah, me scusa, sa, ma ancora patate? Ma ela ga na valesa de patate da vendare, patate?